de na no membe susundiro dak aba manyanna di adingo di la mola ya nono kada fama kalam ba men na nono susu ata futula abari musol ne musumati abari kewala ikonnu ni aje alabe o fona wote modinde wala balu wala na falet mbe munekela itata wulolu nim balu nim falolu biti nyokan nin solu nin sajiolu jatolu nin sulolu nyi nono be jakati ko jalu hu katat akoy nyine ke nono jaronte fi kulli wahidin alal wiya ye nyimbe ke poto kono ya tinkay ko ina aturila ye fole sunjolu dede ko susundiro fasara baytulo tun kamen fo ndefani ya fole biri nyinde de la kurat nyin natan kam musu kilintelu kon da hata namsi namso nyasot nono men si moya di yala ajaba sunjo kono wulu ba falo sunjo yewo sanda e bibiron kono yadu wonni ko susu wala e fa ikaye mo kango foy baraka di ngote wono yanyum fali am men jeta nasara allasim fere kono amali fasada nyin nono dun ta dawda arabunte mo finte abele ti nyaata nyon wadali nyabala molu kan yo fa nyamen nimbe nono mandun jato kono si o ke bang ha ni bento lawtu babu tinto kan isi musumen dingo je aju kenso ko katu mbe wala fo ay bo banjul fo biri kama mamala makala muta ni wo man falo muna wuluye juma bollo wo baye wulu ba nono diyala wo fata wala fae moya dafa munu goy kana fa sute wala de daji ko sagoni banko mune ngala moya nyanta timmala mo nono menna ma wo susu fali man sal man nay kuma moy ba hey tanjita nani nin fulanyina mbañi men ko no jamano karno mambam fala nte nyo fasi topula mammali mali ya bono nyi jenen da fandara mulu jeneti wodi wulu ye jenelalo yedi ngo susundi wono no le kaya famara ba famara la nyaadi wulu nono ba jaato ko hein bay jubondi lo lon kase ha ba nono yedi ngo susundi wala mun ko le kadu kadi yala birim filma di kullilu ba nono men nyanta moya di lala ma susu wo musobe malula nyaadi e ba kasaro keta ni bento lawtin to ke ka kana waja duma kurto men molu buka bondi no foni be lala ina ela anabe mbedo ko na marse walina mamal ba wallahi ni wo man sula nono susu atawke ha moya le nono le tim moya hakilo diyal ndol fangola moya ko na la nyin ka alifalu be ja même ba wuluta damen ba fata dindingi tutaje e ka fo ya kilo to nyin to ay nin sole susu wo buka fo bak fali man nyin kun kala mutabake munati ka fo ya nin sole susu ba alifana lun tinyata damen kajele faaliye ndebe fem fo laaliye mente saferi yo fero bula imurutan kay ko famanem pole ko kan tolle ma koy kam ma koy nyaadi ya hudol nin nasara lu ben sambala jahannama nyaabe malala ma kala modu datu la même mo fa fay mo fa la bita jahannama doro musol ne ci ñol be ñoo sabola wala mbendi ngol faala le kané fa ba mbebe sire nyaabe malal yikobe wala dandila data damen kitabu ma fa alqur'ano ya konde mu juna bin kila beje arabo le kanyinke wotuma muhammadu beje nyin ayo jita ko ikane dingol famara lola ko le ya sabula ndele ke balu ngetolu harje ay ayo laba munela wala takrabu jina innahu kana fahitatan wa sa'a sabil famane pulanko nkana foko ko famane pulan ne jeno siyandi ala du yenyin dante dama jeno la naka wudu don na manyin to fatara ala afonyende akon kana sudi ya jeno la kukurum bale munata be wala la famane pulanka ndol labi foro futata me konkana ndol yatara ala la duja ala be siri ngal nyaabe mala billahi wallahi tallahi momo yake bita jahannama direct ndema fo ala la fo akwali kiyama lungo ibina jela wadinni walla woni tawajjali ma odati suilati wokono bodi ngolu ni wo bori kessa di ngolu yemani wo mani bondi jato kono billahi wallahi tallahi mole yala damen malaiko ya long ala yalo ina be benna di ndimma abe tongo mutala yentumi ni tadal qur'ano kono bajela ako nafakata libasi wulo lungo wa kulluna be momo ni jena nyo singo be wulila doro be jono jele singo bala tate jena nyo la singo to hanna be mayli kele
itana ne mo moy jeno ke be jitsi ngo jele be jolo jelaj kullolu banke lu wala femma mabo iyo kono bo di ngoli e kuru way jalima o dati suilati alquran o da kanyum fo wo boy ndi di ngoli e kango mute be nyinin kala bi ay jambin kutilati yenta famune kan wallahi alquran o la kanyum fonten ali wajibe ba wobe kala lungo men ni ta rahmani alam alquran man sadalla ba fole يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان هذا ما دي الجن ولن ملائكة به من صدر الله بكم على منال سبورنا على بوري علي ببور لا لو نيادي بور لا سيلو طالب لو فدالي لي كوي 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 بري آيو دانغون تewoti من صدر الله كو نفقاتو من غبالا ako ونفق في سور فسائق من في السماوات ومن في الارض بنا في فولو ني تو ني وتوتا منو لا وبيبه فالا ولا في غاميراي ولا فو فسائق من في السماوات ومن في الارض نفقات فولو فولو تو ني من نيو مامبو بيبه بولا ولا ونفق فيه اخرى فيجاهم قيام جنجرون برني تاجي بالقران ومرود لاكو ويخرجون من اللجداسي كانه جراد منتصر اما ولا فبا نتي ولندي لا كبرون كونو ني اجي بيجي لا كو كنتو جاندي برني ايو بيناتuma من كتابو كو ويمتنوا السماء 40 يوما abe sanjo kelatil tannani wodu marihuli hakimo tamata o ako wala ewaja konko man soto ay konko beke dakkan wulum bango be fande banko le bulu tadula man jidi ko bodo ka kodek ayna sanjo ke tiltanani karkilin tilitan jobe kala man kunto suutotil ñun sanjo fana kaka men sanji ajele ko cewala mani ñine be kala karkilin tilitan suuto tili montoro wate kunto teje abe kala toro hada madingo bebe banko tiba kango suraba niyo banda fengo be bala be kada banku mun koti man satallani rahmani be nyola man saji male malika men fane yande fabi ay ilahi rabbikum atu kajibat jene ba jabil wotemba batandile la ya masara al jinni wal ins in astata'tum in tanfuju min aktari samawati wal ardi fanfuju mun be borlan kata min be borno la nyaadi le fana min jeke da tuma men na be kundula nyamo men falin arabolu ka kili bakal ñiñamo falintale fa futata sangoma carrément atele dibita fula nyantangon atele diata essence wote mole man satalla ka fo wekirjuna min allagidasi ka annahu jaradun muntasir ay hada madingo be bondala kaburo kono wonyamole kono bebe siring fonkan nyoni ji kango mem ko mo buka mo nyininka way sibuli walidu ikade na noje mem boyta ko koy ki jafaro dolu kijote da foy sundungo botane da ko ne nyaato nyi waya ci ngak ngobe ban jomono ka mo fa duniyale alkiyama jomoli buka mo fa ako nyaadi innal ladina fasaku fama wahu nar kullama aradu an yakriju minha uidu fiha ako nyaadi walunna yomal jamode mo labangolu nim mo fololu be nyoje labbe ngo mento kayrate je biri yingadatu mamen ni dala rahmana murutana wa rasul alaykum aswajum minan nari wa nuhasun fala tantasirani fabi ila rabbikum atukajiba akabe dimba malo kile kangane sisiyo dimba mala genemu hey nyamo ya dimba du wala law dandan donna ay sango muta kirtito kuma dara madi go be wulta ala ma famo ya alinga ta konti bola jan dimbale benno man be boro ntata nje sama berato konto be bola dame adama simira ni walu nada si adama e domoroke si se dundugo fa ya busi aya wuti ay koy ya ku safuno la fa koy ta ay janku ay manotu ay fato babala ay nyin tabi ay fa ay adomo dame ngala kurata be mira lambe ala soki la sokir nyaajena wala kari karamuna bani adam alay adama bunya la kurata adama ma fambunya
وسكر لكم البحر لتخرجوا منها حلية تلبسونها وترى الفلك مواخر لتبتغوا من فضله لعلكم والله من سيامو على نتاك هذا من يقول لك نيمبيكا إلا كورا ngajato to warta nyaaw nyaay be ngo takki damen atiyo ni ngaye lo ni nga nyaamo na yelo akabe minyol adama le kawuti ay koya ya ko ay janko ya taba ay foya do mota batandila ay ne mira ala soko men ngabaka ya ala mata bay ntol ko man ta bay ala le be kulla bay la li jikita wala kon na ala nyojew sike kayrat setani lota ala nyatili mola lamul kasimo worowla mammalu ala la kabe menkela hadama dingol akaye la aridanna nti murundi tebatul la ki wodanna nti si yasilo be kam motina lamuna anna nti kumandi ibatol la ki la banna nti yele mandi fangola daro me yade de la kurata ifango si katala kabo ila dari nyanya me ko mallafa ko hesalo man nambatu semmili ko hesalo man naba ali nyabal ha la lila nangane filindi ayni lamul kasimo be la nyoka ngala baji bel man satalla fanana dala lamul kasimo la takan lamul an jahannama min kawman atibak ngamira wala fay mbe jahannama fandi letelale an yemenu dunye mbaroto mbe ni be sambala jahannama mbe sirin setani tanata mbe okela setani tanata mbe okela nko alale be kulla bayila wote hanyila eba ngo wallahi nkasaratan rol to jibe masiwda jalla funto batarala ñunu mendu kamara ba me yete mara fente wulu fonata ta sadada na netas ha yamule lo wobul kitabu ole ya fa konko ole baati e tubabu nobe bola fobia botam be kon won bo nobo ko lay kamune wali ñendu ni annabe diare ali ñenata kitabu ko ako nyaadile iji akaji nahu iji jahum basuna talarwa ninna masibo fetana hada madingo be ka songa ala dani al fatiyo be tala iji jahum basuna talarwa ako walakin kasati kulubuhu kana tela o dani role ve sondo mo be jari na kattu wajayna lakum shaytanu ma kanu yamal ila bara jawmen be wala be sondo mo tay be nengo jey ndiyanna de falamma nasu ma jukiru biri ñina ta kawandi laaliye men fo e kawandi dulalu to bote sondo moto man satallahi mun laaje ako fatana alayhi abu abakul sey wani no kono wote mole ko sannen harjew firin ay dabe leela soto e fiya man satalla kam men fon ka wala foyd wa fatana alayhi abu abakul sey tuma me kawandi ko be landi ye nyaaja du ñina ta wala wote mole nga ka fana ka bunda be le harjew hatta nasu foyñina hatta farahu foy seo bima utu ay mendi ako seo kono akadina khum bakitatan fayjahum mublisun alquran wala kanyum fot idela wonni do ko de fawbe sewori fanna yika foy wala ko nda bota jana man futa jane ko ya fata ila wonni do ko da malla fi fan ay kandade wosodo yeta nyonde ninga ya tara mole moti me ya lonko yika sira fe wala wa fi million bebulu ye poto bu ngolu lo ye jankundi aka fo law kama lakina min karne min qabli hingo min karne wa hum ahsanu asasan wa riaya kuli man kana fi lalatin falyamdudu lahu arrahmanu madda hatta yara uli majwadu ngo ila sira fen ko do be ajurumi motobe bo lango asa jata kende adila ko do be la posoto ibe bola pileni be dunda pilen aman koron akabe batula hatta yara uli ma yuwadun atebe pareri nga bala montoro la jibela wato be sira wala sakiruna sa'atan wala sakidim ite be o jini wulole ka kono la dimi silin ka montoro wati kilin itate ko yafa fanta nyindu la mira la bang ida dina tambila konto ngoni sima ngola mbat bugo me yalo asala kilibite la la wolto hanni bunjango wara ni wote lolo mo wara ta nyaaw nyan siran kili kata si wala kanga kono la bungo kono la kono kilin wo kono kilin kono la ran kilin ne beje be la la wala ni tambita wole nyama to le mu foto nyan
ni moto keme soto beje la kilin na ko mola moto ta siyala muhammed nimbo so men katambile ta je no le kono afo ha ni kino londi molu kamondo men bi ni tambitale nyama sum kunturo men ni mondo si kanye tambita wala foye to ngoli pay ibe mu nekke no la mote men kela afo ba nun kana mi le yefe offense ta warata mo sa do mo matinya ba hani president ay dara fo soto le o mammoto sa wala bu ka borin wala dialo ngati ngoni wala fita ay lo da makalo police lu kana be kan tanda mara bure ba ko ya da nyaadi nyakiri di ma do mo musome ya tabi wala ko nene tenya wala manke ba ni ko no so da ku da ta nyama de da masingo mento wala fundole ifengu dole te bulu ba fudate me kawata ala boda nan dulal to woli ya nondil idan la kudama ida be fenjena soto le kilin den no tamen na sino kola moni mobu ka den no wala kilin nakaki weje la ni courante e molto foto nyan ndol man na kala mudani badi ngoy mofa iba fala jahannama dingo fela e mole fa foy malon ko mo yaje ni ngoy fengo soto mennu nyanta kela na e mofa e bele den ta hako ta sariya ngo kono jibe ya jibe na be diyo jola menyanta sumuno sodla la sumuno ni anyanta jola ya anyanta rubu sodola ala rubu ni o ibadi lala ate tabe labanna le wala batim mandila diyo yesi ngasi nkaw felen ka fo mo fala la bita jahannam bata bita je lumme idara sumuno ni wolu ina bebe utala ala feje foy malo moy fenna sodo ibadi go foy malo nin kalomu abe kalital muanne lulu le kala tol ye muanne lulu tala ni tiyo na fata mennu nyanta kela ani bele kala qur'ano tak man na wo kala mutakara nalu me dayele ediamu moliye men gelete badi wala mo faale te nyaale mat ala te konti bole yetuje ala na fulo na e fengo soto nyanta men soto laje wala julo bela hani ala ya hana kendo na ka bala na fulo kala sodo sari an ka walin ya fara tema ya tani yo landi nyine mutati ni tulun dala fasalamu ni man tulun ala nyin don konde mule batu laje ita talano la de bari tawta do mo fali malla wala bang ndol kada jele nyofe kariye mo le fa kariye mo fa nyaadi